Awle, zanin chu ka rilru khawih deuh mai thil ka tawng fuh hlauh mai a, chu chu han tarlan loh, enge atan ka ui hle mai a, chuvangin mipui lo hriat atan leh mi tam tak ten Pathian ropuina an hmuhna tur atan te pawh kan beisei a, chuvangin han tarlang dawn ila ṭha awm e. Ṭawngṭaina thinlung khawih deuh mai ka tawng fuh a, rawngbawltu kohhran pakhat, pastor hial ṭawngṭaina hianin thinlung a hneh khawp mai a, chu chu han tarlang dawn ila a ṭha ang e. Tunah a sermon hnuhnung lam leh ṭawngṭaina lo ngaithla dawn ila ṭha ang e. Pa chuan i Pathian chu kan awm rawh se. He khawtlanga Lalpan thil thleng tir a neih chu Pi Biakmawi a ni kha. Tiraw? Pi Biakmawi hnena lo thleng chu nunna tui, tui nung lui a ni. Tiraw? Kei aiin a chanchin in hria. Enge tum kan tih chuan he kan Zoram damlo, he kan Zoram na tihdamna tur atana chu nunna tui chu Thlarauin Lalpan ziak khelh tir a, Zeramin a tlan tir hmasa. Tiraw? Chutiang chiah chuan vawinia hian he kohhran ram Pathian thu tum kan tih leh Pathian thu kan tih hi kan ram leh hnam tana nunna tui a ni a, kan ram leh hnam damna tura Lalpan min pek a ni. Pathian fakin awm rawh se. Mahse a huna in hmang thei lo tiraw. Tuna in nge thil. An pa kan theihnghilh lawk khawngaihin Pu Siamtea. A mak lutuk thu lo tlan dan a hi maw. Engatinge maw saw hmun saw thut chil ta ta haw thei reng reng lo le. Biakin pawh hnaih thei chuang si lo. Mahni in lam pawh ngaihsak thei lo. Engatinge maw saw hmun saw nghah tlat le tih hi han ngaihtuah vang vang tawh thil awm hi awm a ni. Lalpa hian engemaw tak hi tum a nei a. Chu a thil tum puan chhuahna tur atana Zoram damna maicham vawinia hian he kan ram leh hnam tana hnam siam lo lawm tur te hmanga Lalpa chawimawi lo ni theih nan Lalpa thil tum tumpui turin he khawtlang hian tih tur kan nei te pawh a ni ang. A haw thei lo vawinia awm reng tiraw. Ngaihtuah teh u, engemaw tak chu awm a ni ang. Hun hmasa chuan mi ṭangkai tak te pawh a lo ni ang. Aw, tihian ka sawi ang. Dapchhuah kohhran pawh hun hmasa chuan mi ṭangkai tak in ni ṭhin. Zorama pawh mite tlawhchah kohhran in ni ṭhin. Mahse, pastor aṭangin ka sawi lo teh ang zanin chu lawkin a lo hrethiam duh. Tunin dinhmuna chuan maw, haw thei si lo, mite tlan tlak ni si lovin, kohhran Pathian pui vawinia hian kan thutpui mek a nih hi. Hei hi lo dam leh theihna turin Lalpan kaithaw cheu a duh a ni. Hallelujah. Lalpa Thlarau Thianghlim hnena lo thleng sela, Lalpa Thlarau kaithaw leh che rawh se. Hei kan ram tan damna ni ang a, kan hnam tan damna ni ang. Khaw nunna tui kha pawimawh a ni aw. Lalpan kan ram damna tura zekhelhnain kohhran rama Lalpan a buatsaih a nih hi. Chu chu ni avangin maw vawinia hian unaute u, i thil nei thi lek lek kha vawiin tinung leh rawh aw, tinung leh rawh. Midang veng suh, midang ven a ngai lo, midang khel pawh a ngai lo. Lalpa i chunga lawm se tawk. Lalpa i chunga lawm chuan maw, vawiin thil ti zel a hnena i chang mai ang. Hallelujah. Lalpa ti vui chung hian hmu thei mihringte ti lawm mah ila maw, kan Lalpa ber a lawm lo chuan a kal dik thei lo. Chu chu ni avang zaninah hian Lalpa leh nangma inkar kha chingfel rawh aw. Chingfel rawh. Mi engthawl nih i duh em? Mi engthawl nih i duh chuan ngei zawng i nei chuan delete vek rawh. Mil lo i nei chuan paihfai vek rawh. Tu emaw i ngei riau, i huat bik riau chuan nangma i rit ang. A hlim poh leh i na dawn. A mak a ni aw. Nu ho kha in hriat chian khawp kha. Engama hma in cheng 10 hma nghal mi te pawh an awm a maw, anmahni in hmuh rual in ngei em em pawh awm. Nula te pawh an ni tho. Tlangval kan cheng 10 hma nghal an awm. Ngei zawng nei chu a hahthlak khawp. Kan rit ngawih ngawih. An hlim poh leh keimahni kan rit. Lal Isuan tlang chunga thu a sawina khan engtin a sawi kha, engthawlna pasari a sawina khan. Rilru a thianghlim te chu an engthawl e. Maw, an engthawl e, an engthawl e ti zel kha ni kha. Midang khel suh, midang veng suh. Lalpa le in inkara nangma, i nun kha lo inkiar la. Fel lo awm em? Lalpa lawm theihna nangma lama paih tur paih la. Delete tur delete la. Lalpa hruaina hnuaia i hringnun kha chu lut sela. Chutiang ke pen le chuan vawiin hian ram damna atana nunna tui pakhat a Lalpan siam dawn che a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chumi tur chuan inbuatsaih ang. Chuvang chuan he hnam tana, he khawtlang tana, kohhran ho tana hian Lalpan mawhphurhna a dah lian si a. Chu mawhphurhna la chhuak leh tur atana chuan unau duh tak zaninah hian Lalpan a duh che. Inbuatsaih la, i nun kawng hruai ṭhintu Lal thu nghak lo ke pen chuan maw, a tawpna chhe viau ang aw. A tawpna i rin aiin a chhia ang. I beisei aiin a chhia ang. Kan Pathian thik chu chhiatna kan hnam a tawlh lut tawh dawn. Sawi tur a tam lutuk, heng pawh hi Lalpan rem a tih chuan kan la sawi chho zel tur a ngai la. Le chu chu ni avangin chu mi boruak keng chuan tun ṭum Pastor Bial Fund hi ka lo kal a ni tih hi inhriat tel ka duh a ni. Le thu kan sawi te Pathianin kan zanin a tharin mal min sawm sak theu rawh se. Ṭawngṭai ang. Lalpa, zaninah kohhran hi i hmangaih te an ni a, Lalpa. I hnena ka sawi tawh ang khan mihring mitmei ven ka tum tawh lo. Thawhpuite mitmei ven ka tum tawh lo. Kan hruaitute mitmei ven ka tum tawh lo, Lalpa, nangma mitmei chiah ka veng ang ka tih tawh kha. Lalpa, chumi kawng zawh thei tur atana zaninah Dapchhuah kohhran ho te pawhin nangin ṭanpui ang che. Kan ram leh hnam damna tur atana Lalpa nangma thu i puan chhuah a hun tawh si a. Chumi puang chhuak thei tur chuan nangin tichak la, kai tho la, Lalpa kan Pathian. Helai hmuna tui nung nangin i dah chhan te, Lalpa, awmzia ril tak a hria. Midang tana ei tur, in tur tlaka Lalpa an lo rah chhuah theihna tur atana kohhran ho te nunah hian a tharin nangmah inpuang nawn leh ang che. I ropuina tur atan kan Lalpa Isua Krista hmingin khawngaihna kan dil e. Le. Aw, kha kha sermon hnuhnung lam leh ṭawngṭaina a ni a. Zoramah hian kohhran pawl hrang kan tam hle mai a. Ṭhenkhat chhuttuten an chhut dan chuan pawl kohhran 80 chuang kan awm tih hial khawpin kohhran pawl hrang maicham a tam a ni. Kohhran hrang hrangah thurin doctrine kan nei a, kan thurin kan doctrine milin Pathian thu te kan sawi ṭhin a. Keimahni awmna kohhran sadai ṭhiat zawng emaw, kan kohhran nek zawng emaw thil a nih chuan rawngbawltu tam tak ten kohhran pawi sawi hlauvin Pathian thutak pawh ni sela, kan thurin nena inmil lo a nih chuan kan puang chhuak ngam lo fo ṭhin a ni. Chutiang chu pastor tam tak te pawh kan dinhmun a ni a, tin kohhran upa te pawh tam tak kan dinhmun a ni. A zawng zawng deuh thaw ti mai ila, chutiang ang chu kan rawngbawl dan kalphung a ni a. Chuvangin mahni kohhran pawl milin rawng te kan bawl ṭhin a, kan headquarter hruaitute leh kan berampute, kohhran hnarkaitute pawi sawi hlau takin mi tam tak chuan Pathian Thlarau Thianghlim inpuanna leh Pathian thutak a nihna ang pawha sawi ngam lovin mihring mitmei vengin rawng kan bawl a, thu te kan tlangaupui fo ṭhin a ni. Chu chu kan rama kohhran zawng zawngah hian kohhrana rawngbawltute kan dinhmun tam tak a ni ṭhin a, chu chu kan nihphung a ni tih hi zaninah hian chiang takin kohhran huanga kan rawngbawlnaah hian thil lang thei awm a awm a. Zanina Pastor MC Vanlalbiakana ṭawngṭaina thuchham khan thinlung a khawih hle mai. Kohhran pakhata rawngbawltu Pastor Reverend a ni a, nimahse a ṭawngṭaina thuah khan Pathian hmaa eng nge sawi kan tih chuan kohhran mitmei veng lovin, eng nge, kohhran hruaitute mitmei pawh veng lovin, tin chu mai a ni lo, mihring mitmei veng lovin, Rawngbawlpuite mitmei pawh veng lovin, nangma thupek ang chauhin ke ka pen tawh ang, tiin i hnenah ka sawi kha, tiin Pathian hmaah ṭawngṭaina thu a chham chhuah khan rilru a khawih hle mai. Kan biak kan Pathian nung duh dan leh ama Thlarau Thianghlim hruaina ang zela rawngbawltute hi ke pen tur kan ni a. Chulaiah chuan rawngbawltu tam zawkte hian kan awmna kohhran pawl pawisawi hlau reng renga mihring mitmei venga, hruaitute mitmei venga, headquarters hruaitute mitmei veng reng renga, chutiang anga mihring lam enge thlir chunga, mihring mitmei veng chunga rawngbawlna hi rawngbawlna tam zawk a ni a. Kohhran pakhat rawngbawltu Pastor Berampu meuhin a Lalpa Pathian hmaah nangma mitmei chauh ka veng ang, rawngbawlpuite mitmei te, kohhran hruaitute mitmei te veng lovin, nangma thupek ang leh Thlarau Thianghlim hruaina ang zelin i rawng ka bawl ang, tia Pathian hmaa a thusawi khan mi tam tak ten kan Pathian thu kalpui dan te inenfiah nan hmang ila, kan rawngbawlna kalphungah te pawh keimahni zawnah inenfiah theuh ila, Pathian rawng nge kan bawl, Pathian thupek angin nge Pathian thu kan sawi ṭhin a, mihring mitmei vengin, mite tih lawm tumin, mite lawm zawng ang zelin Pathian thu te kan aupui ṭhin nge, Pathian duh dan angin Thlarau Thianghlim hruaina ang zelin rawng kan bawl tih hi keimahni theuh inenfiah nan hmang thei ta ila, hei hi rawngbawltu tan a pawimawh hle in kan hria. Chuvangin ringtu Kristian tak tak, Krista taksa kohhran nihna tak tak changtute chuan Pathian mitmei venga, Pathian Thlarau Thianghlim duh dan anga kohhranah pawh hian rawng kan bawl ngam hi kan tun hunah hian a ṭulin a va pawimawh em tih te ka thinlungah a lo lang vawng vawng a. Chuvangin Pastor ṭawngṭaina thu hian ka thinlung a khawih em em avangin he channel lo thlirtu zawng zawng ten, Pathian thlir chunga, Pathian thutak en chunga, thlarau lam thil taka in lo dawnsawna, in lo hmuh a, in lo hriat theih tur atana kan pho chhuak ve duh hrim hrim a. Chuvangin, kan ṭawngṭai pawhin, thu kan sawi pawhin, Pathian lawm zawng, Pathian duh zawng, Pathian lawm tlak, Lalpa Pathian thu a nih chuan mihring lakah mualphona te, sawiselna te, dona te pawh hlawh hial ngam tur khawpa rawngbawltute hianin Pathiana rinna kan nghah hi a pawimawh hle mai. Chu chu Zoram ringtute tana hian thil pawimawh tak a ni tih kha he Pastor ṭawngṭaina aṭang hian kan puang chhuak ve duh a ni. Mi tam tak ten Pathiana rinna nung zawk leh Pathiana innghahna nghet zawk kan neih theihna turin he ṭawngṭaina hmang hian nangmahni theuh lo inenfiah ve turin kan sawm duh cheu a ni e. In zavaiin mangṭha vek ule.